Le rideau s'ouvrit d'un geste brusque. Comme une lame qui tranche l'air confiné de la cabine. Je me figeai. Torse nu. La chemise à moitié boutonnée. Face à ces yeux verts qui me transperçaient sans pitié ou des yeux qui disaient déjà « Tu es à moi ». Que tu le veuilles ou non. Et dans ce silence électrique. Je sus que ma vie. Cette existence fade de Parisien en exil intérieur. Venait de basculer dans l'abîme d'un désir que je n'avais jamais osé nommer. C'était un jeudi pluvieux de novembre. Et la boutique de la rue du Faubourg Saint-Honoré puait le luxe discret. Ce mélange de cuir neuf et de parfum importé qui fait croire aux âmes perdues qu'un simple achat peut racheter une solitude. J'avais 28 ans. Martin Duval. Un graphiste freelance qui squattait un studio minuscule dans le Marais. Payant ses factures avec des logos pour des marques de vin que je ne buvais jamais. Ce jour-là. Je n'étais même pas venu pour m'acheter quelque chose, c'était une excuse. Un rituel pour tromper l'ennui. Pour me regarder dans le miroir et me demander pourquoi. Bon sang. Je me sentais toujours comme un fantôme dans ma propre peau. La cabine d'essayage était étroite. Un cercueil vertical tendu de velours rouge. Et je venais d'enfiler une veste en tweed trop cintrée à un essai futile pour ressembler à ces dandys parisiens que j'enviais secrètement. Mes mains tremblaient légèrement, pas de froid. Mais de cette fatigue accumulée. Ces nuits où je scrollais des profils sur Grindr sans jamais cliquer ou envoyer. Et puis. Ce bruit, le froissement du tissu. Le glissement métallique de l'anneau sur la tringle. Le rideau s'écarta. Et là. Lui. Clément. Il n'avait pas frappé. N'avait pas demandé la permission. Il se tenait là. Grand. Élancé. Avec cette assurance nonchalante des hommes qui savent que le monde plie devant eux. 25 ans peut-être. Cheveux noirs coupés courts. Une barbe naissante qui soulignait une mâchoire carrée. Et ce manteau en laine grise qui tombait comme une cape sur ses épaules. Ses lèvres s'entr'ouvrirent en un sourire en coin. Mais ses yeux odieux. Ses yeux verts, perçants comme des éclats d'émeraude sous la lumière crue des néons, ne souriaient pas. Il dévorait. Excusez-moi, murmura-t-il d'une voix rauque. Avec cet accent du sud qui roulait les airs comme des promesses. Mais il ne bougea pas. Au contraire. Il avança d'un pas. Refermant presque le rideau derrière lui. L'espace se rétrécit. L'air se chargea d'une électricité statique. Et je sentis mon cœur cogner contre mes côtes comme un prisonnier qui réclame sa liberté. Vous vous trompez de cabine, balbutiai-je. Reculant instinctivement contre le miroir froid. Ma voix sonnait faux. Enfantine. Et je maudis intérieurement cette timidité qui me collait à la peau depuis l'adolescence. Depuis ses regards volés dans les vestiaires du lycée à Lyon. Il rit doucement. Un son bas qui vibra dans ma poitrine. Non. Je ne crois pas. C'est bien ici que se cache l'homme qui porte ma veste préférée. Sa main effleura le col de la veste que j'avais enfilée au sa veste. Et ses doigts s'attardèrent une seconde de trop sur mon épaule nue. Un frisson me traversa. Traître. Remontant le long de ma colonne vertébrale. Qui était ce type? Un voleur de mode? Un dragueur effronté? Ou pire? Un mirage envoyé par mes fantasmes refoulés? Je le repoussai doucement. Mais mes paumes sur son torse ferme. Chaud sous la chemise ne firent qu'empirer les choses. Écoutez. Je ne sais pas ce que vous voulez. Mais sortez. S'il vous plaît. Les mots étaient censés être fermes. Mais ils sortirent comme une supplique. Ses yeux s'assombrirent. Et pour la première fois, je vis une fêlure, une ombre de vulnérabilité qui contrastait avec son audace. Ce que je veux?
Toi. Ici. Maintenant. Il se pencha plus près. Son souffle mentholé effleurant ma joue. Ou du moins. Commencer par un café. Je m'appelle Clément. Et toi? Je clignai des yeux. Désarçonné. Un café? Après cette intrusion? C'était absurde. Surréaliste? Comme une scène sortie d'un film de Truffaut mais avec une tension sexuelle qui aurait fait rougir même Godard. Martin, répondis-je enfin. La gorge sèche. Et vous êtes fou. Peut-être, concéda-t-il en reculant enfin. Laissant un vide froid à la place de sa chaleur. Mais la folie? C'est ce qui rend Paris vivable. Rendez-vous à la Belle Hortense dans 1 heure? Si tu oses. Le rideau se referma. Et je m'effondrai contre la paroi. Le cœur battant la chamade. 1 heure plus tard. J'étais là. Attablé dans ce bar à livres du Marais. Un verre de Bordeaux tremblant dans la main. Me demandant si j'avais perdu la tête. Et quand il entra. Trempé par la pluie. Avec ce sourire qui illuminait la pièce comme un projecteur hollywoodien. Je sus que oui. J'avais perdu quelque chose, ma prudence. Mon armure. Et gagné. Peut-être. Une étincelle de vie. Les jours suivants furent un tourbillon. Un vertige que je n'aurais jamais imaginé. Clément n'était pas un simple dragueur, il était un ouragan déguisé en brise printanière. Originaire de Marseille. Il avait atterri à Paris pour un poste de consultant en marketing chez une agence branchée du Sentier aux des pubs pour des marques qui vendent du rêve américain. Même si on est en France, m'avait-il expliqué un soir, en sirotant un pastis illégal dans un bistrot caché. Il parlait vite, avec des gestes amples. Des anecdotes sur ses voyages aux États-Unis, New York. Cette jungle de béton où les cœurs battent au rythme des taxis jaunes. Ou San Francisco. La ville des amours volés sous le Golden Gate. Il y avait en lui ce mélange d'insouciance méditerranéenne et d'ambition yankee qui me fascinait et me terrifiait. Nos rencontres étaient des explosions de rire et de confidence. Le premier baiser eut lieu sur le pont des Arts. Sous un ciel d'octobre chargé de nuages. Quand il m'avait pris la main pour voir si nos âmes se reconnaissaient dans les cadenas. Ses lèvres étaient douces. Insistantes. Et je me perdis en lui comme on se noie dans la Seine par une nuit d'orage. Tu es beau quand tu rougis. Martin, murmura-t-il contre ma bouche. Et je crus. Ce soir-là. Que l'amour pouvait être aussi simple qu'un sunset sur l'horizon parisien. Mais sous cette romance idyllique. Des fissures apparurent vite. Clément vivait à 100 à l'heure, dîner tardif avec des clients. Voyages imprévus à Lyon ou à Bordeaux pour des shootings. C'est le job, disait-il en rentrant à 2 heures du matin. L'haleine chargée de vin et de secrets. Moi. Je passais mes nuits à l'attendre dans mon studio. À dessiner des croquis de son visage sur des napkins froissés. Me demandant si cette passion était réelle ou juste un feu de paille. Un soir, après une dispute stupide, il avait oublié notre anniversaire de rencontre en cabine pour un meeting. Il m'avoua son passé. Assis sur le lit défait de mon appartement. Une bouteille de cognac entre nous. Il parla de son enfance à Marseille, un père pêcheur absent. Une mère trop aimante. Et ce coming out à 16 ans qui avait failli le briser. J'ai fui vers Paris pour recommencer. Pour être libre. Mais la liberté. Martin. C'est une illusion. On traîne toujours ses chaînes. Ses yeux verts brillaient de larmes contenues. Et je le serrai contre moi. Sentant pour la première fois qu'il n'était pas invincible, qu'il avait besoin de moi autant que je de lui. C'est là que l'euphorie céda la place à une intimité plus profonde.
plus vulnérable. Nous parlions des heures durant, de mes rêves avortés de devenir illustrateur à New York. J'avais un visa refusé 2 ans plus tôt. Un échec qui me hantait. De ces peurs d'échouer dans ce monde impitoyable du marketing où l'apparence prime sur l'âme. Nos corps se mêlaient dans une danse lente, passionnée, où chaque caresse était une déclaration. Je t'aime, souffla-t-il un matin, alors que la lumière filtrant à travers les volets caressait nos peaux nues. Et je le crus. De tout mon être. Pourtant, les ombres s'allongeaient. J'avais remarqué des textos critiques sur son téléphone RDV discret. 20 heures. Des parfums étrangers sur son col. C'est rien. Des collègues éludaient-ils avec un baiser. Mais le doute s'insinuait. Venimeux. Comme la brume sur la Marne. Et puis, un soir de gala chez LVMH. Où il m'avait emmené comme plus un. Je le vis, un rire complice avec un bel Américain blond. Un consultant de passage de Chicago. Qui posait une main possessive sur son bras. Mon estomac se noie. Était-ce de la jalousie? Ou la première fissure d'une trahison? Le gala était un vortex de paillettes et de faux-semblants. Ce genre d'événement où Paris se prend pour Manhattan, serveur en smoking. Champagne qui coule à flot. Et des invités qui murmurent des deals en plusieurs langues. Clément rayonnait au centre de tout. Discutant avec fluidité de tendances cross-atlantiques. Ses yeux verts pétillants sous les lustres en cristal. Moi. En veste empruntée qui me serrait aux épaules. Je me sentais comme un imposteur ou le provincial qui joue les urbains. Et cet Américain. Ethan, c'est ainsi qu'il se présenta plus tard. Avec son sourire Colgate et son accent traînant du Midwest. Collait à Clément comme une ombre. Darling. Tu dois absolument venir à New York pour le prochain launch, lança Ethan. Sa main glissant du bras de Clément à son épaule. On a besoin de ton flair français pour pimenter nos campagnes. Clément rit. Ce rire bas que j'adorais. Mais qui sonna faux à mes oreilles. Peut-être. Si Martin accepte de m'accompagner. Il est mon encre ici. Il me désigna d'un geste. Et je hochai la tête. Un sourire plaqué sur le visage. Tandis que mon cœur se crispait. Plus tard. Dans les toilettes en marbre du Ritz où le gala s'était déplacé pour l'after. Je surpris leur conversation. Clément? Sois sérieux. Paris est charmant. Mais New York. C'est la vraie vie. Et nous? On pourrait. La voix d'Ethan s'éteignit quand je poussai la porte. Mais le mal était fait. Nous? Quel nous? Je sortis sans un mot. Fumant une cigarette sous la pluie fine de la place Vendôme. Me demandant si notre histoire n'était qu'un chapitre exotique dans le roman d'un autre. Clément me rattrapa. Essoufflé. Son nœud papillon défait. Martin. Attends. C'était rien. Juste du business. Ethan est un collègue. Un flirt d'un soir il y a des mois. À Cannes. Avant toi. Ses mains encadrèrent mon visage. Et ses yeux imploraient. Tu es le seul. Le vrai. Je voulus le croire. Le crus presque quand il m'embrassa là. Sous les arcades. Ignorant les regards des passants. Mais la graine du doute était plantée. Et elle germa vite. Les semaines suivantes furent un équilibre précaire. Un fil tendu entre passion et suspicion. Nous voyagions ensemble, un week-end à Deauville. Où nous marchâmes sur la plage déserte. Main dans la main. Parlant de projets fous ouvrir une galerie d'art franco-américaine.
Fusionner nos talents pour créer des campagnes qui racontent des histoires d'amour queer sans tabou. Clément était inspiré. Vibrant, il me décrivait New York comme un Eldorado, où les gays comme nous peuvent se marier sous les étoiles de Broadway, sans un regard de travers. J'acquiesçais. Mais intérieurement, je paniquais. Quitter Paris? Ma ville? Mes routines. Pour un rêve qui puait l'instabilité? De retour? La réalité frappa. Un appel anonyme. Un soir où Clément était en retard, dit à ton beau gosse que s'il continue à jouer les innocents, tout le monde saura pour Ethan. Une voix déformée. Féminine peut-être. Qui raccrocha avant que je puisse répondre. Je fouillais son téléphone cette nuit-là. Pendant qu'il dormait un geste bas. Que je me haïssais pour cela. Des messages, besoin de toi. C'est. New York m'attend. Viens. Envoyé d'Ethan. Et des réponses, bientôt. Patience. La trahison me frappa comme un uppercut. Le lendemain. Je l'affrontai dans notre café habituel. Le Procope. Sous les portraits jaunis de Voltaire. C'est fini? Clément. Tu m'as menti. Ma voix tremblait. Mais j'étais fier de ma fermeté. Il pâlit. Ses yeux versants buants. Martin. Écoute. Ethan. C'est du passé. Une erreur. J'étais perdu avant de te rencontrer. Tu m'as sauvé. Il tendit la main. Mais je reculai. Sauvé? En me faisant cocu? Va rejoindre ton Américain. Paris n'est pas assez pour toi. Il partit. Tête basse. Et je crus que c'était la fin ou une rupture propre. Hollywoodienne. Avec des larmes et des promesses brisées. Mais Clément n'était pas du genre à capituler. Il revint le soir même. Fleur à la main. Un bouquet de roses qui embaumait mon studio. Laisse-moi réparer ça. S'il te plaît. Et contre toute raison. Je le laissai entrer. Nous fîmes l'amour cette nuit-là. Avec une urgence désespérée. Comme si nos corps pouvaient effacer les mots. Je t'aime, Altateil. Et je murmurai la même chose. Me haïssant pour ma faiblesse. Pourtant. La paix fut éphémère. Ethan réapparut. Non comme un fantôme. Mais en chair et en os, un email collectif de l'agence annonçant son transfert à Paris pour un partenariat transatlantique. Clément minimisa, c'est professionnel. Rien de plus. Mais les dîners d'équipe se multiplièrent. Et je me surprenais à shaker les réseaux sociaux. Guettant les likes suspects. Le vrai conflit éclata un vendredi soir. Après une première au théâtre du Châtelet. Nous étions sortis avec le groupe Ethan inclus. Et l'alcool avait coulé. Libérant des rires trop intimes. Dans la voiture qui nous ramenait. Clément, éméché, posa sa tête sur mon épaule. Tu sais. Martin. Parfois je rêve qu'on s'enfuit. À San Francisco. Comme dans ces films de Gus Van Sant. Juste toi et moi. Contre le monde. Mais ces mots sonnaient creux. Et quand Ethan envoya un texto à ce moment précis une nuit folle. Bisous. C'est. Je craquais. Arrête de mentir. Tu le vois encore. Hein, hurlai-je en le poussant hors de la voiture. Sous la pluie battante de la rue de Rivoli. Les passants s'arrêtèrent. Un couple de touristes filmant la scène comme un soap opéra. Clément?
trempé. Les yeux fous. Attrapa mon poignet. Non. C'est toi que j'aime. Ethan. C'est une habitude toxique. Il me manipule. Avec ses promesses de gloire à New York. Sa voix se brisa. Aide-moi à m'en sortir. Pour nous. Je le laissai là. Courant jusqu'à mon studio. Où je passais la nuit à pleurer. À relire nos messages anciens, ces « je t'aime » qui me brûlaient comme des braises. Étaient-ce de l'amour? Ou juste de la dépendance? Le lendemain. Un bouquet d'orchidées arriva. Avec une note, pardon. Laisse-moi te prouver. Et bêtement? Je répondis, viens ce soir. Cette réconciliation fut un baume. Mais fragile. Nous parlâmes des heures. Nus sous les draps. De nos peurs les plus sombres. Clément avoua, Ethan l'avait approché à Cannes. Lors d'un festival où l'alcool et l'ambition avaient fait alliance. C'était physique. Vide. Avec toi. C'est l'âme. Je partageais mes propres fantômes, ce premier amour au lycée. Un garçon nommé Lucas qui m'avait quitté pour normaliser sa vie. Me laissant avec une cicatrice de rejet. On est tous cassés, conclut-je. Et il hocha la tête. Nos doigts entrelacés. Mais le destin. Ce farceur cruel. Avait d'autres plans. Une semaine plus tard. Je reçus un appel de l'agence, Clément avait été promu. Avec une clause ou un stage à New York pour 6 mois. Supervisé par Ethan. C'est une opportunité en or, me dit-il. Les yeux suppliants. Viens avec moi. On recommence là-bas. Comme un nouveau chapitre. J'hésitais. Le cœur déchiré. Paris était ma prison dorée, New York. Un saut dans l'inconnu. Mais pour lui? D'accord, murmurai-je enfin. Pour nous. New York nous avala comme une baleine affamée. Crachant ses néons et son chaos sur nous dès l'atterrissage à JFK. C'était janvier. Un froid mordant qui piquait les joues. Et Clément? Excité comme un enfant. Me traîna dans un taxi jaune vers notre Subway à Brooklyn, un loft minuscule dans Williamsburg. Avec vue sur l'East River et des murs couverts de graffitis artistiques. Regarde ça. Martin. C'est la liberté, s'exclama-t-il. Ouvrant les fenêtres sur le hurlement des sirènes. Moi. Je frissonnais. Pas tant du froid que de l'angoisse, quitter Paris. C'était abandonner mes clients. Mes amis. Pour plonger dans ce melting pot où tout semblait possible et rien ne l'était vraiment. Les premiers jours furent un miel enivrant. Clément travaillait dur à l'agence de Midtown. Rentrant avec des histoires de brainstorm fou et de rooftop party où les drag queens chantaient du Madonna. Moi. Je cherchais du freelance. Arpentant les cafés de Greenpoint avec mon laptop. Dessinant des logos inspirés par le skyline. Nos soirées étaient des bulles de romance, dîner au Frown's Tavern. Où il me racontait l'histoire américaine comme un conte de fées rebelles. Ou balade dans Central Park. Main dans la main. Ignorant les regards curieux. Ici. On est normaux, murmurait-il. M'embrassant sous les flocons. Et pour la première fois. Je me sentis vu au pas comme un secret. Mais comme un partenaire. Ethan. Bien sûr. Était là. Tapis dans l'ombre. Au bureau. Il était le golden boy, charmant. Ambitieux. Avec ce bagout texan qui fermait les deals. Clément le décrivait comme un allié indispensable. Mais je voyais les textos tardifs.
Les bravos pour la réunion qui s'éternisait. Une nuit. Après une soirée networking au Soho House. Clément rentra ivre. Riant d'une blague d'Ethan. Il est hilarant. Ce con, lâcha-t-il en se déshabillant. Je bouillais intérieurement. Mais serrai les dents. Tant qu'il reste pro, répondis-je, me tournant pour cacher ma jalousie. La faille s'élargit lors d'un week-end à Fire Island. Une escapade queer que Clément avait organisée pour ressouder les liens. C'était un paradis gai, plage de sable blanc, villa en bois flotté, et une liberté charnelle qui pulsait dans l'air salin. Ethan était du voyage. Avec son petit ami du moment. Un mannequin suédois nommé Lars. Les jours se passèrent en baignade nue. Barbecue au coucher du soleil. Et danse effrénée sur la plage. Clément et moi étions inséparables, nous faisions l'amour dans les dunes. Ses gémissements se mêlant au bruit des vagues. Et je crus que rien ne pouvait nous atteindre. Mais la nuit du samedi, tout bascula. J'avais bu trop de rosé californien. Et quand je me réveillais au petit matin dans la villa, Clément n'était pas là. Je le cherchais, le cœur cognant, et le trouvai sur la plage, enlacé avec Ethan. Sous la lune pâle. Pas un baiser au nom. Pire, une étreinte complice. Des murmures. Des rires étouffés. Lars dormait. Inconscient, moi. Je me figeais derrière un bosquet de pins. La nausée montant. Était-ce une rechute? Une faiblesse passagère? Ou la preuve que notre amour n'était qu'un pansement sur une plaie ouverte? Je rentrai à New York seul le lendemain, prétextant un mal de tête. Clément paniqua. Me bombardant de messages, où es-tu? Parle-moi. Arrivé au loft. Je m'effondrai sur le canapé, pleurant pour la première fois depuis des mois. Quand il débarqua, valise à la main. Son visage était un masque de culpabilité. Martin. Ce n'était rien. Juste. Une conversation. Ethan est en crise avec Lars. Il avait besoin d'un ami. Ses yeux verts imploraient. Mais je vis le mensonge, cette lueur fuyante que je connaissais trop bien. Arrête. Clément. J'ai vu. Et je sais depuis le début. Ma voix était calme. Presque détachée. Comme si je récitais un script. Tu l'aimes encore. Ou du moins. Tu aimes ce qu'il représente, l'excitation. Le succès. New York. Moi. Je suis juste. Le type de Paris. Stable mais ennuyeux. Il s'agenouilla devant moi, prenant mes mains. Non. Tu es tout. Ethan. C'est une addiction. Comme la coke pour un junkie. Je le combats. Pour toi. Nous parlâmes toute la nuit, creusant les abysses de nos âmes. Il avoua tout, les nuits solitaires à Paris. Avant moi. Où Ethan était un refuge toxique, les promesses de gloire qui le tentaient comme un sirène. Mais avec toi. J'ai trouvé la maison. Ne me lâche pas. Je le crus. Ou voulu y croire. Et nous nous réconciliâmes dans les larmes et les baisers salés. Pourtant. Une graine de méfiance avait germé en moi. Et elle s'enracina vite. Le printemps arriva. Avec ses cerisiers en fleurs le long de la Highline. Et notre vie prit un rythme nouveau. Je décrochai un contrat pour une expo d'art queer à la MoMA PS1, des illustrations inspirées par notre histoire. Anonyme mais cathartique. Clément m'accompagna au vernissage.
Fier comme un paon. Toastant à notre futur. Ethan. Distant maintenant. Semblait avoir compris le message, les textos se raréfièrent. Remplacés par des emails pro-froids. Mais le karma. Ce salaud impitoyable. Frappa sous une forme inattendue. Une auditrice de l'agence découvrit des irrégularités, des fonds détournés pour un projet bidon. Impliquant Ethan. Clément. C'était pour accélérer le launch, se défendit-il quand la police débarqua au loft. Menottes prêtes. Ethan m'a entraîné. Je n'ai rien fait de mal. Mais les preuves étaient accablantes, email. Virement. Tout pointait vers une trahison plus grande que l'adultère, une fraude qui pouvait le renvoyer en France. En disgrâce. Je le vis emmener. Menotté. Son visage blême sous les gyrophares. Martin. Aide-moi. Je t'en supplie. Ces mots résonnèrent comme un écho de nos débuts. Mais cette fois, c'était moi qui tenais les rênes. Allais-je plonger avec lui? Ou le laisser couler seul? La cellule de détention provisoire à Manhattan était un enfer de béton gris et de néons bourdonnants. Un monde à des lieux du glamour new-yorkais. Je rendis visite à Clément le lendemain. À travers une vitre épaisse. Un combiné graisseux à l'oreille. Il avait maigri en une nuit. Ses yeux verts cernés de noir. Sa barbe hirsute. C'est un cauchemar. Martin. Ethan a tout manigancé, il m'a piégé pour couvrir ses traces. Sa voix craquait. Suppliante. Contacte mon avocat. Et reste avec moi. Je hochai la tête. Mais intérieurement, j'étais un champ de mine. Rentre à Paris? Fuir cette ville qui nous avait promis l'utopie queer et nous avait livrés aux chaînes? Ou me battre pour lui? Pour nous? Dans ce système judiciaire américain impitoyable. Où l'argent et les avocats font loi. J'appelais l'avocat. Un requin de Wall Street que l'agence avait engagé. Et passé des jours à remplir des formulaires. À témoigner de l'innocence de Clément du moins. Ce que j'en croyais. Les médias s'emparèrent de l'affaire, scandale franco-américain dans la pub queer. Titraient les tabloïds. Avec des photos floues de Clément menotté. Grindre bourdonna de rumeurs, d'anciens amants refirent surface. Accusant Ethan de manipulation. Lars. Le Suédois. Appela même, Clément et Clean. C'est Ethan le serpent. Ensemble. Nous montâmes un dossier. Mais le doute me rongeait, et si Clément avait su? S'il avait cédé à la tentation pour un bout de gloire? Les nuits étaient les pires. Seul dans le loft. Je revivais nos moments, le premier baiser sur le pont des Arts. Les dunes de Fire Island. C'est le je t'aime chuchoté dans l'oreille. Étais-je un idiot romantique? Ou un survivant en devenir? Un soir? Ivre de Bourbon bon marché. Je composais le numéro de ma sœur à Lyon. Retourne. Martin. Paris t'attend. Cet amour te détruit. Elle avait raison, mais le cœur. Ce traître. Refusait d'écouter. Clément fut libéré sous caution après 2 semaines, un miracle coûteux. Payé par l'agence pour sauver la face. Il revint au loft. Ombre de lui-même. Et nous pleurâmes ensemble. Enlacés sur le sol. Je vais tout perdre, murmura-t-il. Le job? Ma réputation. Toi. Je le serrai plus fort. Pas moi. Pas encore. Nous fîmes l'amour doucement. Comme une prière. Nos corps se cherchant dans l'obscurité.
Mais le matin apporta la réalité, Ethan avait fui à Chicago, laissant un mot d'excuse larmoyant. Et les enquêteurs fouillaient plus profond. Le procès fut un cirque. Un drame à la Broadway avec des twists dignes d'un film de Soderbergh. Clément plaida non coupable. Arguant d'une manipulation, Ethan, extradé, balança tout pour un deal, Clément savait. Il voulait l'argent pour notre fuite à San Francisco. Le mensonge me gifla. Mais Clément jura, c'est faux. Il ment pour se sauver. Les témoignages fusèrent, collègues. Ex-amant? Même moi. Décrivant un homme passionné mais loyal. Le jury? Un mélange de brooklynites progressistes et de juristes conservateurs. Délibéra 3 jours. 3 jours où je ne dormis pas, arpentant les rues de la ville qui nous avait trahis. Le verdict tomba un mardi de juin. Sous un soleil implacable, non coupable pour Clément. Coupable pour Ethan. Condamné à 5 ans. La salle d'audience explosa en murmures, Clément s'effondra dans mes bras. Sanglotant. Merci. Tu m'as sauvé. Dehors. Les flashs crépitèrent. Mais nous courûmes, main dans la main, jusqu'à un taxi qui nous emporta vers Central Park. Là, sur l'herbe verte, nous nous embrassâmes. Libres enfin, ou du moins, le pensions-nous. New York nous rendit notre euphorie, teintée d'amertume. L'agence réintégra Clément. Avec une promotion discrète, moi. Mon expo à la PS1 fut un succès, attirant des galeries françaises. Nous parlâmes de mariage au oui. Ici, c'était possible. De bagues simples et d'un voyage de noces à Provincetown. On recommence? Martin. Sans ombre. Ses yeux verts brillaient d'une sincérité nouvelle. Et je crus en nous. En cette résilience queer forgée dans le feu. Mais la trahison, une fois révélée, laisse des cicatrices invisibles. Des nuits. Je me réveillais en sueur, hanté par le nouveau d'Ethan. Clément, lui, luttait avec la culpabilité, thérapie de groupe pour victimes de manipulation. Des soirées double A sans alcool. Nous grandissions ensemble. Plus fort, plus humain, un couple marqué par les épreuves. Comme ces statues érodées de Paris. Pourtant, le vrai au point arriva en août. Lors d'un orage monstrueux qui noya la ville. Nous étions au loft. Lumières éteintes. Quand Clément s'agenouilla. Une bague artisanale à la main, un anneau d'argent gravé à toi. Pour toujours. Épouse-moi. Martin. Pas pour réparer, mais pour construire. Les larmes coulèrent. Et je dis oui. Scellant notre pacte sous le tonnerre. L'automne new-yorkais nous enveloppa d'une mélancolie dorée. Feuilles rousses tourbillonnant comme des confettis d'adieu. Notre mariage fut intime, une cérémonie civile à l'hôtel de ville de Brooklyn. Avec une poignée d'amis, ma sœur venue de Lyon. Un couple queer de l'agence. Et même Lars. Désormais allié. Clément portait un costume slim bleu marine. Moi une chemise blanche brodée de motifs parisiens, nos vœux. Écrit à la main. Parlait de pardon. De résilience. D'un amour qui défie les océans. Tu es mon phare dans la tempête, dis-je. Et il répondit, et toi? Mon port d'attache. Les alliances glissèrent. Froides puis chaudes. Et pour un instant, le monde s'effaça. Mais Paris appelait. Comme un amant jaloux.
L'agence proposa à Clément un poste hybride, 6 mois à New York. 6 à la succursale du Marais. Rentrons, suggérai-je un soir. Sur le rooftop d'un bar de Buswick. Skyline scintillant. On mélange nos mondes, le gris américain et l'élégance française. Il acquiesça. Les yeux dans les miens. Où tu vas? J'irai. Le retour fut doux amer. JFK nous cracha dans le froid de Charles de Gaulle. Et Paris nous accueillit avec sa brume familière. Ses odeurs de baguettes chaudes et de diesel. Mon studio du Marais. Inchangé. Nous parut étroit après le loft brooklynien, mais nous le rendîmes nôtre. Accrochant des photos de notre voyage nous sur la plage de Fire Island. Riant sous le soleil. Clément reprit le boulot. Ethan relégué à un chapitre clos, moi. Je lançai une galerie en ligne. Fusionnant art français et influence US. Avec des expos virtuels sur l'amour queer transatlantique. La vie s'apaisa en un rythme serein. Ponctué de joie simple, brunch au café de Flore. Où nous disséquions les potins parisiens, escapade à Versailles. Main dans la main dans les jardins. Évoquant nos aussi seulement d'avant. Mais les ombres persistaient. Clément? Hanté par le procès. Sursauté aux sirènes de police, moi. Je revivais la trahison dans des rêves où il choisissait Ethan. La thérapie devint notre rituel, un couple thérapie avec une psy lesbienne du quartier latin. Qui nous apprit à réécrire le récit, transformer la douleur en force. Le climax. Inattendu. Survint en novembre. Un an jour pour jour après notre rencontre en cabine. Nous étions à la boutique du Faubourg Saint-Honoré ou ironie du sort. Essayant des costumes pour une expo à Lyon. Dans la même cabine étroite. Velours rouge fané. Clément tira le rideau avec un sourire malicieux. Rappelle-toi, murmura-t-il. Ses doigts effleurant mon col. Je ris. Le cœur serré. Comment oublier? Tu as ruiné ma vie. Ou la sauver, répliqua Théil. M'embrassant profondément. Ignorant le monde dehors. Mais ce baiser fut interrompu par un appel, ma sœur. En larmes. Notre mère était morte. Subitement? D'une crise cardiaque à Lyon. Le choc nous frappa comme un mur. Nous partîmes le jour même. Train de nuit. Enlacés dans le sleeping. Pleurant en silence. Les funérailles furent un tourbillon de famille, oncle homophobe qui évitait nos regards. Cousin curieux de ce beau-frère américain. Clémentin bon. Serrant ma main. Récitant un poème de Verlaine à la veillée où il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Touchant même mon père bourru. Dans cette épreuve. Notre amour se révéla, pas dans les passions fulgurantes. Mais dans la tendresse quotidienne. Clément cuisina des bouillons lyonnais pour les invités, je lui présentai des amis d'enfance. Intégrant nos mondes. Tu es ma famille maintenant, dis-je un soir. Sur la tombe fleurie. Et il hocha la tête. Larmes aux yeux. Et toi la mienne. De retour à Paris. Transformés. Nous choisîmes l'avenir. Clément démissionna de l'agence pour lancer sa propre boîte, une boîte de com dédiée aux histoires LGBTQ+ franco-américaines. Avec des campagnes sur l'inclusion. Inspirées par notre périple. Moi. Je signai pour une résidence artistique à la Villa Médicis. Mêlant Paris et Rome, notre prochain chapitre, plaisanta Théil. Le dénouement vint un soir de printemps. Sur le pont des Arts. Cadenas brisé par la ville mais remplacé par un autre. Gravé un Martin et Clément pour l'éternité. La scène scintillait. Paris bruissait de vie. Et nous nous embrassâmes.
sentant que l'amour n'était pas une ligne droite, mais un fleuve sinueux, avec trahison, tempête et renaissance. On a gagné, murmura-t-il. Contre tout. Et dans cette ville de lumière, nous marchâmes vers l'horizon. Deux âmes entrelacées. Humains dans notre imperfection. Amoureux dans notre vérité. Car l'amour, vrai, n'efface pas les cicatrices, il les illumine.